ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯕꯃꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯆꯨꯔꯤ. ꯅꯣꯡꯂꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯨꯛꯂꯃꯝꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯆꯠꯂꯤ. ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯆꯦꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ." ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ. ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ. "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯕꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯥꯎꯌꯣꯛ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨꯀꯣ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤꯀꯣ." ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯛꯏ. ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕు ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯞꯈꯠꯂꯛꯏ. ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯞꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕు ꯄꯦꯟꯅ ꯊꯦꯝꯅꯤꯡꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯞꯍꯧꯔꯦ. ꯇꯥꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯇꯤꯌꯥꯁꯨ ꯑꯈꯛ ꯑꯔꯥꯎꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ. ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ. ꯁꯔꯠꯅ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯏꯗ ꯅꯨꯄꯤ?" ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ, "ꯇꯥꯃꯣ, ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯀꯣ. ꯒꯥꯔꯤꯁꯤ ꯊꯧꯔꯣꯕ. ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯑꯒ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯋꯦ ꯃꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ." "ꯑꯁ, ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯋꯥꯁꯤꯃꯕ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯦ, ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯔꯠ ꯑꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ. "ꯂꯦꯝꯕꯤ!" ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯇꯥꯃꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯔꯠ ꯑꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ, "ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ? ꯄꯣꯛꯄꯗꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯅꯣ? ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗ ꯅꯣꯡꯂꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯎꯍꯟꯕꯤꯌꯣꯅ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯂꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯗ ꯊꯧꯅꯤꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ. ꯆꯪꯉꯣ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯌꯨ. ꯅꯣꯡꯂꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ." ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯗꯨꯅ, "ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯇꯥꯃꯣ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ. ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ
ꯑꯩ ꯉꯛꯇꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯤꯖꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯕꯤꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯔꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯔꯠ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯍꯤ 15ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯣ ꯂꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤ ngasi natro isabu lobiruni harido ngasi lobirage moigi holiday do nomit humni khak natro mane yaksang shuti ni kayam kuina bu thani ge phare dudi thengkhrani angang ado lobiyuro ai si yawning bani adu bo ai thabak sing si losilamaki phare chaloki phajna leram asumna sarat ado macha bu lobu chakre Masanupa aduna tamliba school adu yauraduna manungda changlei Kanchipurda laiba Temple of Learning School da tamliba class 10 kariba sarat amadi lembi makhoi enigi macha loyomba adu mapa oiriba saratna laktuna masanupa adu bulawirare loyomba amadi sarat yumda halagle mayum yorabada loyomba mama lembi adu uningbana thirei ima masagi nungsiba khonjel adu tamada mama lembi harauna saksangda leramba ado mapanda thogle macha ubada lembi harauna mama gi sana mama sida leye ima nanga sai kai kai de leruge aina ko budadro mama se kisanda leiruba isa sana la aga chana ba sem sarri bani mama kai thongino isa bo kari saninge hayune ai gi de ok isa na pamsaba ado thongba loirabani mama law ado di charasi ai chakam lamme kaino baba na kem pijarakdro isa sana se papa na di cha ki sa habane aina chaning de harga laini lao chaharasi lembi magi mapuroi bada amu asilaktuna moi pabo changbiro cha ising se saringe da chatho asi ngasai makai to minna mama masa makhoi eni gi kumhai ado yenglaga leirambani magi nupina khangkau kaurakpada sarat ado wakhan khangta tare changam ai shu changagi asumna mama macha imungda changkhre sarat adu so makhoi eni gi matong tapna inakre kitchen dane lembina moi pabo keki hablauge iyari dai gidi isagi awat padu yengbiyo amuta mama gi sana isabu keki wali ke injang khar hablake iyari mama ai oe Yaradrani chaba ai chandreba phare adudi mama chaba tumnaba juice ama sambirake nangi ka dara living room dara leram somdana gitana imagi bema nangba umtadi to uba chahi manga taruk ta ngai riba leina ado kanna ningai tawri aton atang ni khanna luna nushina tawbana khara makhaidi adumak ningai kalli Mama, talle habane. Ai school chaning de haba. Bema, nang bulai tam ningdrabadi. Tik subo ina chalagero. Sorry, do sutali. Nate nangbo, lai tam musuyade. Kamai ne hingdoino. Nangbo kari tawraga hingi haino ba. Naba sel paiba ama khalaga yum pala loire kaino. Yenguni he, kaya danu ne. Chahi manga khakta ngai ba mana ngangla iba wase. Nang soire ko ngase. Leina mana thokpa ama tawraga lei asumna namit ado hauki loiki holiday so loyomba boarding changai rona loyomba samanda makhoi ahum punna boarding da changlei makhoi ahum punna phamdona wari kaya ama sanari rona na nate purendo la ara hara torshibo samanda na ma dinga si changlakani haibane ado changlani changla oidi khangde ko mana sum harakpane loyomba na adai larise ma so dum laksasani kainam haige yaksang manung de karam daukiba ronana nungai gaino namin hamni khak suti phangmani nei khai bani gaino amuk toiba nei bani airi aduga suk nungai khrabu yaksang se purien di yaude hamne samandana purien gi wabu adumai dum taw le adu adu da magi oina ahen ba pau kaisu leite da
ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯀꯦꯟꯇꯤꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯂꯌꯨꯝꯕꯅ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯦꯟꯇꯤꯟꯅꯦꯅ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯝꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯦꯟꯇꯤꯟꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯜꯂꯦꯕ ꯁꯃꯥꯟꯗꯅ ꯍꯦꯔꯣ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯎ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯂꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯥꯎꯇꯦꯗꯣ ꯀꯩꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯔꯣꯅꯥꯅ ꯉꯥꯡꯖꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯅꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯕ ꯆꯥꯗꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯔꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯨꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯣꯠꯕꯨꯛ ꯑꯃ ꯀꯥꯎꯍꯧꯔꯦꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯃꯥꯟꯇꯅ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯠꯄꯁꯤ ꯌꯦꯠꯂꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅꯕ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯡ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯆꯪꯏ ꯔꯣꯅꯥꯟ ꯉꯛꯅ ꯑꯥꯔꯀꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯄꯨꯔꯦꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯌꯧꯔꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯁꯃꯥꯟꯅꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯜꯂꯛꯑꯕ ꯑꯗꯨꯏ ꯉꯁꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯔꯣꯅꯥꯅ ꯌꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯥꯔꯀꯦ ꯍꯣꯔꯦꯜ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯀꯣ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯍꯧꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯔꯣꯅꯥꯜ ꯁꯃꯥꯟꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯔꯛꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯣꯏ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10ꯒꯤ ꯄꯨꯔꯦꯟꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯅ ꯈꯠꯂꯤ ꯍꯦꯠꯂꯥꯏ ꯃꯅꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯍꯤꯗꯨꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯕꯨ ꯆꯍꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 8 ꯀꯥꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯅꯩꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯗꯣ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯩ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯅ ꯏꯁ ꯌꯥꯝ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯤꯅꯤꯀꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯃꯗ ꯃꯉꯥ ꯉꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯪꯅꯩꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯄꯥ 8 ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ 8 ꯂꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯝꯃꯤꯅ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 8ꯇ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 9ꯗ ꯅꯥꯏꯔꯦ 10ꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯦ 11ꯗ ꯏꯜꯂꯦ 12ꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯀꯩꯝ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯐꯥꯎ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯕꯣ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯈꯪꯗꯦ 9ꯗ ꯅꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯪꯅꯦ ꯅꯥꯋꯥ ꯅꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ 10ꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ 10 ꯀꯥꯕ ꯆꯍꯤꯗ ꯅꯪ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯥ 11ꯗ ꯏꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ 11 ꯀꯥꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯎꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ 12ꯇ ꯇꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ 12 ꯀꯥꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯅꯌꯨꯝꯗꯣ ꯉꯟꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯁꯦꯟꯊꯣꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯇꯕꯩ ꯇꯨꯕꯗꯣ ꯈꯪꯉꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯈꯠꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯦꯔꯣ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯀꯦꯟꯇꯤꯟꯗ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯔꯤ ꯁꯃꯥꯟꯗꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯍꯥꯎꯇꯦ ꯆꯧꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯀꯪ ꯀꯪꯉꯅ ꯔꯣꯅꯥꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯉꯥꯡꯉꯤꯍꯦ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯥꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯃꯥꯟꯗꯅ ꯃꯥꯗꯣ ꯆꯥꯕꯕꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯪꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯈꯅꯥꯎꯗ ꯂꯣꯏ ꯄꯜꯂ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯄꯨꯔꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯂ ꯂꯩꯔꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯃꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯚꯔ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯔꯣꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯄꯨꯔꯦꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯔꯣꯝꯗ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯅꯌꯨꯝꯐꯅ ꯑꯗ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯊꯥꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯔꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯧꯈꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯦ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗꯅꯣꯕ
Ima ai loyum boy dam to chalu ge tawni kedorge. Nang na ne chatpaga langbaga da amuk toiba. Phare phare chaluro. Ado kharanga na halo haidi hayai de. Ima ga ne wari aruba ama sagadaba leiko. Kahewano ne yam luba mali da ima gi sa. Nang na yara badi laire. Nang na yara di lure do. As wari di ba hoy chalage. Somdana nupa nupi ani do achikpa mafam amada thamoi anigi waron chiloknari. Ani asi yamna susane. Yamna nushinaramgani haiba adum khangi. Lainana. Thamo. Ahangbada pairiba leichilse phajabra. Loyumbana. Phajai. Phajaba kaya laasu aigi famdai nangondagi hena phajaba lakani haibadudi ai thajatri. Leisu leere hena khale. Kaigino khangde. Tamo sa nongmagi sum nungsiba hele. Masi kaigino tamo nang khangbra. Nangde ai nungsidana kana nungsige haino. Taningde da tamo. Tamo gi sidi kanabam thireda. Tao aina haiba tadana nang kanana haiba tadoino. Kanaba hobagi wana timi nangbo. Pharise. Ngasi chalase. Like do. Akhoi de lerga tamase. Ado idi yarbo. Is chalasine. Ayum yam paninge. Ai se nupa yam pami. Yani ye. Nupa sida posta abam lersidi. Gari so asida khame lao chalase. Leina loyom bada hairap yenglaga. Hausik yum palaga kari saraga leise haino. Taningde. Mi bu saksa dadi nang wai khu sa ge hero. Leina do hainingdana. Chalase halase kanade. Loyom bano fe tauna. Ikhoida. Yani ye. Gari som dlaire. Adum lao. Thonga hanglage. Tamo. Nangi karan sidi ai pele ko. Kaino bana nang asi na message tawrishibo. Nang kaidore habano ba. Ai kaidorge. Ai kem tawdena. Tamo. Nangi thok thak to. Ai mata manghalano. Lao. Yumda thanbiramo. Asumna wari nungai ringai tanja kaibi magi phone do amuk lai. Kana anong tanja sida amuk phone torishina. Afa nungai midi oiramoiba. Asi hairaga phone do pocket adudagi lauthoi aduga kanano haina yengli. Arke rasi yaudaba kai lere. Khonda sidi tankhre de haiduga. Ado hainingbado come to the point. Madho taningre migi matau tamlanu yamna. Yang wae batabada. Ataba khoi so khara khanbiradi nungai dawni. Ado hainingbudo sat hairo dana arke rasikang nangbo. Madhopo yumdaga lebibro. Leiteda nanaw nupiga koi bichaliye. Khara lape hairi. Tanja chadade pau nungai bataba yai ko ai yoina. Nangdi lena yam henjelena. Hoi haidare. Phone tawruba aigi irani ne. Oiramba yai adu maksu. Madho nanai phone thamiko. Asi hairiga phone ado kakre. Loyomba wangang bagi matamga panghaudre. Adumak satlangna thamkre phone ado. Aduga somdana phone adu satkaklaga mama edulai thorakpani langlena. Yambo kaidaramina sida. Airo sum leirambani. Mi ama sungairamani. Langlendo noktuna. Inam sira. Adubu leirdi aina wari siwa kidro. Kaino haidobo hauji phau leitribo. Leitre. Aigi oina tambiba amom haiba jato amata thengnadri male. Aduna noi miyamgi arke aidi arke dum oile. Andudi yambungki ama pi da yadre. Piro. Wakhangada jabun tabian piro. Nang yambung madu laibuk changyeng lage. Ado wari sunungairi ayam chalage. Yumda thabak kharsu lehori. Hoy yambung. Lainana. Tamo chalage hairo. Nangna so yumda jasi yadre. Aduna kaidaruni leiraga chatpana fari. Aduna chalage. As matam khradi leikhi seba. Aduga adum tawba yaba thabangni. Koino ne asungai ngamdrisibo. Ekhoi dingai ngamdre. Kainom tawre hairiba. Phaisi law chalase. Thengkhraga amuk chen se harkani. Talleba. Kaino nang bahujikta yam chening daine. Pamlaktraba amuk. Asumna mari mara tawraga ani ado mayumda hankre. Mayam asigi nakan amada John Khaba. Makhoi ani wari sanari.
Hidaksu ngaure haiba khangi makhoi gi maong mataw adu uraga John ngauri Bye ai leina si am nungshire kamai tawse habano Khabaso adum khumlei ngauri Fai gaino Adudi leina gi marai bu fabani gaino Ekoi vai John ma bu nungshiri se marai bu fadro Koishilo vai Koishilo Ai di yadre Try to zoom hip tare Ai di Kainum dore Ai pai dore kainum dore Aina lai shibu Mapu gi lai kolo dore shibu Mit kasi sauna kainum dore Thakbana kasi Ngawa naum tuiba Shokta siga kari thuyena Khaba adu de ngauri adamak chero loli Thakhuwa yudo hojik kari shara Ai shuba Ariyambani haradi loina hekta Mayamgi ariyambadu pamine Mayamgi ariyamba pambanangdi Tummo tumina lamhang shida Sidi kainom tawina Yare me tuome tumina layromi nangbo Vai nang layna logo Karigamu nang nungshiba me habda yarakdraba Yarakdraba Ai tungdagina nupi fabado Nupido Tungdagi gari manung yawnaba inkhatlake Asi hairamaga khabadi lambak aduda adum hipthakre Kita nungaitana Moi babo Isado Chauramani ko Ai isagi nukshiba maithongdo Uba phangdana Adumak loiragadra Mama Yarida Nangna aduda sum khanjilaga lei Wakhando kharsu sauthoba mama nangbo Ngasi se Ichagi mapok numine Ai Isa adugi ningsing numina lakpase Ai khangba ngamde Khangba ngamdaba chaina yam phawi isada Ai na karamna kauro haibano Numito Ichana kaphawbado Ai mitta adum uduna leire Ai yam ningam lagdre Ichagi damakta hinglam labasu Pagani haina khale Sanahana Mama Yarisito Masipum namak Aigi irane Aina wakal khanda haudabana Gasi Nangi miluk pirang wehele Thawdok aduna Ichagi maphamda Aigi oiba ningsing khuphamdi yawkhibane Tanja adada leina ado mama mapana leiriba ka adada changai Masanapi na changlakpa ubada sanaramba wari ado chaplepi Aduga masanapi aduda munna yenglaga lei Leina ado ngakna Kaino Nasanapi fazabase Ima nakhoi amta udribo Kaigino ba adok munna yenglidubo Kita ado nokfet tawna Isa se leisabi bharabanina Isa ki wari sarami bane napa ka iga Aigi wa Kai wa na haise aigi de Khangning khre iba Amukta haibiyu na Aikoi su khangjage ba Masa yauda kai wari no ba hainai se Sanahana noktuna Isa se leisabi pharak paira kaino Mina amuk toiba Ima woijaragi sinabu loirene Aduna namaga igana hainari bani Isa se lohongbira sira haina Leina do ngakna Aibu kanana haiba Kanada thajudeba ide Nangi pabunga yam luna tinaba Noi Uncle Kumar gi macha John dugani Ngamoi ai ngamoi ko John haiba short film gi villain man baduga aiga lohongba kaina ngamoi ko aidi ngamoi aisini Masi hairiga leina ado phet launa ma kirum da changi Namidangi matamni loyombana Kaino phone ahan bu tawda uroktiduna Andubura Ja ising sa thoe Anduga koli losilamba adugi thengkiba Is kay matheloi no nabirage somba Ngasidi ensang leite na babani yen pure Adu aina ngasigi yana ba dum sengkre Wow
ꯃꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯏꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣꯗꯤ ꯆꯥꯔꯕꯣ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯅ ꯏꯔꯣꯟꯕ ꯆꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯗꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯑꯦ ꯂꯣꯌꯣꯡꯕꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩꯒ ꯈꯪꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯕ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯍꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯏꯀꯥꯏꯔꯛꯑꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯂꯁꯦꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯍꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯦꯜꯂꯁꯦꯕ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯗ ꯆꯥꯟꯅꯔꯤꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯣ ꯇꯥꯃꯣꯒ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯒꯦꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣꯕ ꯊꯥꯡ ꯊꯧꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯂꯦꯟꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦꯅꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯊꯥꯡ ꯊꯧꯗꯕꯗꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯒ ꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯛꯅꯒꯦ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯦꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯨꯝ ꯍꯥꯞꯀꯦ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯣ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯖꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯀꯔꯤ ꯖꯣꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯀꯔꯟ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯣꯏꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯦ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯁꯥꯎꯠ ꯐꯤꯂꯝꯒꯤ ꯕꯤꯂꯦꯟ ꯃꯥꯟꯕꯗꯨꯒꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯒ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯉꯥꯛꯅꯔꯒ ꯁꯤꯗꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯥꯏ ꯖꯣꯟ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯅꯦ ꯁꯤꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯣꯠ ꯑꯦꯂꯥꯎꯠ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯏ 144 ꯆꯂꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯔꯩꯗ ꯇꯠꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯉꯁꯤ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯖꯔꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯅꯥꯗꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯟ ꯊꯨꯡ ꯌꯧꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅꯨꯀꯣ ꯃꯇꯨꯡꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯕ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯑꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯡꯊꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯟꯒꯅꯣꯕ ꯂꯦꯞꯀꯗꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯇꯥꯛꯑꯣ ꯏꯐꯝꯗ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣꯀꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯂꯩꯅꯥꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅꯅ ꯇꯜꯂꯦ ꯊꯝꯒꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏꯌꯣꯕ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤꯌꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯊꯦꯝꯕꯤꯌꯣꯕ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯂꯣꯌꯣꯡꯕ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤꯕ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯁꯛꯇꯥꯔꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯜꯂꯦ ꯅꯪꯇꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯣꯔꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯜꯂꯦ ꯅꯪꯇꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯣꯔꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ 이론농다 룹실라가 탐닝래 그나수 우다나바 낭부 눅시자바 그나나슈 헬로 아이나 낭부 눅시바다기